اللهم صل على محمد وآل محمد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Дарсыбыз Гьашияту Савиден, ай, тафсирден 44-нчю дарс. Али Имран деген суратдан 32-нчи аят. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. قل لهم, сен олагъа айт. Аллагьгъа, Аллагьны элчисине мутиъ болсун, буюрагъан затланы этсин. فإن تولوا, эгер олар арт берсе, арт берсе деген зат маънасы недир? Тынгламаса, этмесе. فإن الله لا يحب الكافرين. Аллагь шолай капирлени сюймей. Неге шолагъа капир деп айтгъан? Аллагьны буйругъун этмейген адамгъа капир деген. Шюкюрюсюн этмей деген зат капир. Аллагьу Таала шюкюр этмейген адамны бирев де сюймей. Сен сюемисен? Биревге акъча бергенни алып, акъчаны гете алса, артын берип. Аллагь берген ниъматланы. Акъча бергенми сагъа бирев? Баракалла дейин. Аллагь бергенми? Шюкюрюсюн эт. فيه إقامة الظاهر مقام المضمر، أي لا يحبهم. Аллагь оланы сюймей деген маъна. Аллагь сюймесе не эте? Ай, Аллагьу Таала азап бере деген зат. Сюймесе, сюймесин дагъы маъна бола деген бола. Олай тюгюл. Аллагь сагъа азап бере сюймесе. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. Гьали энни Аллагьу Таала башлады санамагъа Аллагьгъа мутиъ болгъанланы, Аллагьны буйругъун этгенлени. Аллагьу Таала сайлады Адам пайхаммарны пайхаммар этип, Нугь пайхаммарны, وآل إبراهيم, Ибрагьим алайгьиссалату вассаламны агьлюлерин. Янгыз оьзю пайхаммар Ибрагьим алайгьиссалату вассалам болмагъан чы, уланы Исмаил, Исгьакъ, гьатта бизин пайхаммар гелди. وآل عمران, Имранны агьлюлерин деп айта. أي بمعنى أنفسهما, шоланы нафсларын сайлады, على العالمين, аламны ичинде деп айта. أنبياء, пайхаммарланы этип, من نسلهم, шоланы урлукъларындан. Ай, яхшы адамлардан яхшы адамлар тува. Хасдан нас тува, насдан хас тува деген зат, о тюз гелмей. Хасдан хас тувуп геле, таза затдан таза геле. Саякъ къатындан таза вали адам, таза адам, о редкий случай бир. Исключениелер бар. Къос терекни тюбюне къос тюше, тюгюлмю? Айтывлар о къыйышмай. Таза турсанг, таза насил бола. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам аталарындан белли таза насиллерден гелген. ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. Муна гьана огъар далил. Зуррият бири-биринден сонг бири гелеген, яшлар болуп. Шолай сайланды. والله, Аллагьу Таала, سميع, эшите, عليم, биле. Ай, аталар Аллагьу Тааланы дуасына жавап бере. Аллагьу Таала оланы яхшы ниетлерин биле, яшларына яхшы эте. Гьатта алимлагъа къуллукъ этсе, алим тюгюлсенг де, алимлагъа сен къуллукъ этсенг, сени яшларынг алимлер болур деп айта. Сен оьзюнг алим болуп болмасанг да, яшларынг алим болар дей. Неге? Аллагьу Таала гёре чи сен этеген затынгны. Гьали гелейик шаргьына. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا. Муна биз айтагъан зат, хасдан хас тувагъангъа себеп. Имранны къатыны. Эшитгенсиз чи, бар ат, Имран деп атлар бар. Имран яхшы адам болгъан. Ону къатыны Гьанна. لما أسنت واشتاقت للولد. Къатыны уллу болуп йыллары. Уллу болгъанда яшгъа гьашыгъы чыкъгъан. Уллу болгъанда яшгъа гьашыкъ. فدعت الله. Аллагьгъа дуа этген. وأحست بالحمل. Аллагьгъа дуа этген сонг, айлы да болуп къалгъан. О заман сююнмеклигинден бу. رب إني نذرت لك ما في بطني محررا. Аллагьым, сен магъа гьали ёкъ ерден яш бердинг. Мен нюзюр этдим. Шу мени къурсагъымны яшны Аллагь учун оьзден этме. Оьзден, не затдан оьзден? Дюньягъа раб болмакъдан, дюньягъа ишлеп турмакъдан бар чы. Бир Аллагьгъа къуллукъ этмеге. Гёремисен, оьзденге санагъан, дюньягъа къуллукъ этмейген адамны. Динге берилген адам оьзден адам. Адамлар нечик ойлаша? Динге бакъгъан адам, ай, амалсыз, даим нересине геле талайсыз деп тюгюлмю? О бириси дюньяны акъчасын жыйгъан адам, о эсине геле арив яшав. Тюгюл. О Раб, дюньяны Раби. Сен Аллагьны Рабисан. Аллагьны Раби болмакъ лап да уллу оьзеллик. فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. Дуа этип къойгъандан болмай чы. Нюзюр этип къойгъандан болмай чы. Аллагьдан тилей арты булан. Мен нюзюр этдим, Аллагьым, сен де къабул эт. Эшитесен дуамны. Билесен мени ниетимни деген. وهلك عمران وهي حامل. Эри оьлген. Бу къатын да айлы кюйде. Эри сюймежек эдими къарт болгъанда, нечик яш тувгъан экен бу къарт къатындан демеге. Буюрмагъан. Эри оьлген. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى. Баягъы яш тапгъан заманда бу къатын къараса, къыз тувуп алгъан. Амма межитге къуллукъ этмеге бере болгъан только уланланы. Яш тапгъан заманда قالت, Аллагьгъа айтгъан, как узру йимик: رب إني وضعتها أنثى. Аллагьым, мен чи къыз яш табып къойдум. Муну нечик берейим межитге? Къыз яш, улан яш межитде туруп болмай чы. Бойдан бузула, о эргишилер бола, оьз-оьзюн защита этип болмай. والله أعلم بما وضعت. Аллагьу Таала хитапны алышдыра. Аллагь яхшы биле. О бир де айтмаса да, о не зат тапгъанын. وليس الذكر كالأنثى. Озокъда, эргиши къыз йимик тюгюл деген, межитге къуллукъ этегенге. التي وهبت لأنه يقصد للخدمة. Неге тюгюл эсе, къуллукъ этмек учун тарыкъ межитге улан яш. Онда яшап турмакъ учун тюгюл чю къыз яш йимик. وهي لا تصلح لها. لا تصلح لها. Къыз яш къыйышмай. لضعفها, осал, وعورتها, къыз яш осаллай аврат. وما يعتريها, о кепде бойдан бузулгъан зат эсгере. Дагъы бу Гьаннат айта: وإني سميتها مريم. Аллагьым, мен гьали шу тувгъан, менден тувгъан къызгъа Марьям деп ат къояман дей. Марьямны маънасы не затдыр? Ерден арт берген. Гьатта шолай ат къоя, шо къыз яш межитде болгъан сонг, айта чы, гьар атдан инсангъа бир пай бар дей. Шогъар эргишилер ювукъ болмасын деп, Марьям деп айтагъан зат шо маъна. Марьям деп ат да къойгъан. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. Баягъы къормакълыгъындан Аллагьдан тилеме башлай. Я Аллагь, нюзюр этген чи, нюзюрюсюнден тайма кюй. О айтмагъан гьеч, улан болса нюзюр этемен, къыз болса этмеймен айтмагъан гьеч. Къурсагъымдагъы затны нюзюр этемен деген эди. О саялы энни къыз тувгъанда айта: я Аллагьым, мен шуну сакълайман сени булан ва шону зюрриятларын да деген. Къара, яхшы адам бар, яшларына ел дуасы етишегенине къара. Шу тувуп битмеген яшынга уже дуа этесен, яшларына ел яхшы болсун деп. Нечик ойлаша болгъан аслулары. من الشيطان الرجيم, налат берилген шайтандан сакълайман деген. Шулай айтма тарыкъ бола. Яш тувгъан, янгы тувгъан яшгъа охулагъан дуалардан. Неге тюгюл эсе, ما من مولود, гьеч тувагъан гьеч яш ёкъдур, إلا مسه الشيطان. Шу анадан тувагъан аралыкъда шайтан тие дей шогъар. Бир бола чы, бир кёмюр къол булан адамны сыйпап къара этсе, нечик бола? Шайтан шу алгъасап тувуп битгинче эте шу затны. فيستهل صارخا. Яш акъыра дей шу тийген заманда шайтан. Тувагъан яш акъыра туруп тува чы. إلا مريم وابنها. Марьямны ва уланы да акъырмагъан деп айта. Шолай анасы дуа этген болгъан. Аллагьым, шу къурсагъымны яшны шайтандан сакълайман деп, тувгъунчагъа даже дуа этген. فتقبلها ربها بقبول حسن. Аллагь Марьямны къабул этди. Арив кюйде. Ай, Марьямны къабул этди межитге къуллукъ этмеге. وأنبتها نباتا حسنا. Ва Марьямны арив кюйде оьсдюрдю дей. Арив къылыкъ булан. فكانت تنبت في اليوم, оьсе болгъан бир гюнден Марьям. كما ينبت المولود في العام. Йылны ичинде нече оьсе буса яш, бир гюнден оьсе болгъан шолай. Тез-тез баягъы межитде къуллукъ этме тарыкъ чы, уллу бола тез-тез. وأتت بها أمها, баягъы бираз тез-тез уллу болгъан. Анасы алып геле муну кимге? لأحبار سدنة بيت المقدس. Шо Палестиндеги Байтул-Макъдис бар чы. Шону ичинде межитни вакиллери, межитни юрютегенлер бар чы. алимлери. Шолагъа алып гелип, межитге къуллукъ этегенлеге бере. فقالت, айтгъан анасы: دونكم هذه النذيرة. Муна гьана сизге шу мен нузур этген зат, дей. Тапгъан заманда бирев бар бола. Беремен деп биревге обещать эте яшын, оьзюню анасына, артда бермей къоя, сююп къала. Нузуру деген зат шолай. Битди, сеники тюгюл. فتنافسوا فيها. О межитдеги баягъы моллалар, алимлери эришген ону уьстюнде. Гьариси мен аламан, мен аламан деп. О къыз яшны. Неге ону олай алма сюе, улан тюгюл буса да? Неге тюгюл эсе, بنت إمامهم. Имран бар эди чи, оьлген о къызны атасы. О лап да уллусу эди о алимлени. Ай, шу уллу алимибизден къалгъан баракат яш деп, шону яш саялы алма сюе бариси де. فقال زكريا. Закария пайхаммар алайгьиссалату вассалам да болгъан шонда. أنا أحق بها. Мен тийишлимен шу къызны алып сакълама деген. لأن خالتها عندي. Бу къызны эгечиси мени къатыным деген. Ай, мени янымда дегенде, получается, Гьаннат къызардашы Закарияда. А Закария межитге къуллукъ этеген адам. Получается, бу къатынны племянницасы Марьям. Мен сакълайман деген. فقالوا, о алимлер айтгъан, межитни, макъдисге къуллукъ этеген: لا حتى نختار, ёкъ, чёп салайыкъ деген. Чёп гёрсетсе, саларсан сагъа. Яхшы. فانطلقوا وهم 29, 29 адам баргъан إلى نهر الأردن. Шо Иорданияны оьзени болгъан. وألقوا أقلامهم. Ташлагъан оьзлени къаламларын. Оьзлени шу сувгъа ташлайгъан карандашлар деп къояйыкъ, чёп ташлайгъан затлары. على أن من ثبت قلمه في الماء, кимни шо карандашы сувну уьстюне токътаса, وصعد, оьрге чыкъса, فهو أولى بها, шо адам, ай, Аллагь сайлагъан адам, шо тийишли адам деп ойлашгъан. فثبت قلم زكريا. Шо 29 карандаш бары да батылгъан, ташлагъан, муну буса къалами къатып токътагъан сувну уьстюнде. فأخذها, уже эришип боламы? Алгъан ону. وبنى لها غرفة, межитде, шулай эки къат деген йимик межитде, огъар гиччи комната этген. Батгъыч булан минеген кюйде. Дагъы адам шонда минмейген кюйде. لا يصعد إليها غيره. Къара дагъы огъар. Къыз яш. Межитде янгыз. وكان يأتيها بأكلها وشربها. Закария пайхаммар, алайгьиссалату вассалам, бугъар ашама зат алып геле болгъан межитге. Сув алып геле болгъан. ودهنها, ай, крем деген зат. Къолун, башын, бетин сыйпама. فيجد عندها فاكهة الصيف في الشتاء. Къыш вакъти язны емишлери бола болгъан. Къараса, Марьям алайгьиссаламны къырыйында. وفاكهة الشتاء في الصيف. Язда буса, къышда болагъан емишлер язда бола болгъан. كما قال تعالى, Аллагьу Таала айтгъан йимик: وكفلها زكريا. Закария ону алып сакълады. كلما دخل عليها زكريا المحراب. Гьар Закария шо Марьямны мигьрабына, ай, Аллагьгъа къуллукъ этеген комнатасына гирген заманда, وهي أشرف المجالس. Мигьраб деп айта мажлисде лап да сыйлы ерге. Гьа, шо межитни лап, любой ерде сыйлы ерге. وجد عندها رزقا. Ризкъы таба эди. قال يا مريم أنى هذا. Эй, Марьям, къайдан геле сагъа бу зат? Къайдан геле сагъа бу зат? Пайхаммар алайгьиссалату вассалам билмейми къайдан гелегенин? Аллагь ачмаса, билмей. قالت. Марьям айтгъан: وهي صغيرة, оьзю де гиччи къыз. هو من عند الله. О Аллагьны янындан, ай, женнетден гелеген емиш. إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. Аллагь кимге сюйсе ризкъыны гьисап этмей, къышы, язы Аллагьгъа башгъалыкъ ёкъ. Кладовкада да бола, бизге де бола, гьали къышы, язы ёкъ, любой емиш бола. Аллагьгъа къыйынмы ону гелтирмеге? Гьали гелейик шаргьына. Шо ерде Закария алайгьиссалату вассалам огъар берген емишлени гёрген заманда Аллагьгъа этген, ялбарып этген дуасы бар. Шо дуа, эшитген бусагъыз ярай, болмайгъан адам шо дуаны этсе, яхшы болар деген дуа, муна шу дуагъа геле. Гьали къарайгъыз, бир-эки шаргьына гелейик. Гьали бу къатынгиши Гьаннат яшгъа къарт болгъанда неге гьашыкъ болду? Не себепден? Неге жагьил вакъти болмагъан эди, къарт болгъанда болду? Себеби булай. Бир гюн олтургъан терекни салкъынлыгъыны тюбюнде. Къараса, чымчыкъ ашата оьзюню, ай, балаларын, ичире. فعطفت Чымчыкъны балаларына къарап тамай чыкъгъан. Мунда къатынгишилер бар, яш табып турагъан. Оларда гьай ёкъ. Чымчыкъныкинде бир момент бола чы да, адамны бир юрегине тие алагъан. Гьа, чымчыкъны баласы бар, меники ёкъ деп. فدعت الله أن يرزقها ولد. О ерде Аллагьдан тилеген болгъан, яш берсин деп. Шолай мен, Аллагь, магъа яш берип къойсанг, шолай сагъа берген яш этемен деп. Неге тюгюл эсе, олай тилемеклиги ону, оьзюню эри бар чы, Имран. Любой шо межитге къуллукъ этеген адамланы, Аллагь учун межитге къуллукъ этмеге нюзюр этеген яшлары бола болгъан. А булар шонча сыйлы эри бар, эрини яшы ёкъ межитге къуллукъ этме къоймагъа. О саялы тилеген дей. Англашылдымы неге тилегени? Сонг о нюзюр этген, даже къара, яшны бергинчеге нюзюр этген. Гьали бир зат бар англашылагъан, кёп яшавда да гёрюне. Яш болмайгъан адам нюзюр этсе, Аллагьым, магъа яш берсенг, Мугьаммат деп къояман. Улан берсенг, къыз берсенг, Патимат деп къояман деп нюзюр этсенг, о да бир себеп. Къара, гьали бу да нюзюр этген, яш тувгъунча да, яш бергинче де, айлы болгъунча нюзюр этген. Неге тилегенокъ нюзюр этген, Аллагьым, берсенг, шулай этемен деп. Берген сонг бирдагъы керен этген. Уже айлы болгъанын гёргенде, Аллагьым, муна нюзюр этдим деп, оьзюню нюзюрюсюн дагъы да янгыртгъан. Унутмагъанман, Аллагьым, шо берген сёзюмню деп, бирдагъы шулай унутма ярамай нюзюрюн. Баягъы бу къатынгиши нюзюр этген заманда эрине сорамагъан чы. Аллагьым, мен айлы болсам, яшны межитге беремен деп къойду. Эринге сорамайбыз, эрден болгъан чы яш. Эри бугъар айып этген. Неге айтагъанда, нюзюр этеген заманда улан болса деп сама айтсанг деген. О къатынгиши, я, шо гелмеди эсиме деген, лишь бы яш болса деп тилеген эдим. Баягъы эри ойлашгъан, балики къыз тувуп къалса деп. Даим къайгъыда тура болгъан бу къатынгиши яш тувгъунча. فلما وضعتها, къыз тувуп табып къойгъан заманда, Аллагьым, гечип къой, шо ерин айтма унутгъан эдим деп, Аллагьдан узру тилеме башлагъан шулай. Къара. Ай, оьзден деген затны маънасы, وكانوا يفعلون ذلك بالصبيان. Яшларын шо межитни алимлери 15 йыллар битгинчеге къоя болгъан. 15 йыл битген сонг айта болгъан уланына: «Гьей балам, муна сагъа ахырат ёл, межитге къуллукъ эт даим, дюньяны ташлап. Сюйсенг, дюнья тарыкъ буса сагъа, гючден гийирмей». Бары да яшлар бир йимик болмай чы. Бирев бар гьафиз болма сюе, гиччилей тюгюл, охума сюе. А бирев бар сюймей. Шолай предлагать эте болгъан. Сюйсе, сала болгъан межитге къуллукъ этмеге. Гьали, Аллагьым, мен чи къыз табып къойдум деп айтмакълыгъы Аллагьгъа оьзю тапгъан затны билдирмек тюгюл. Аллагьым, мен къыз тапдым деп айтмаса, Аллагь биле чи не тапгъанын ону. Муну себеби айтмакълыкъны о ерде оьзюню ошибкасына. Аллагьым, шо ерде мен нюзюр этегенни унутуп къалдым айтмагъа улан деп айтып, гечип къой деп айтагъан маънада узру гелтирмеклиги себеби деп айта. Марьям деп айтагъан зат Аллагьгъа къуллукъ этип тура деген маъна. Ону зуррияты, Марьямны дагъы яшлары болгъанмы? Болмагъан, эрге бармагъан чы. Биргине бир яш болгъан Иса пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Гьали гьар тувагъан яшгъа шайтан тийип акъырта деди. Пайхаммарлагъа да тиеми? إن قلت الأنبياء معصومون من الشيطان. Пайхаммарлагъа тиймей. أجيب بأنهم معصومون من وسوسته وإغوائه. Гьатта пайхаммарлагъа да тие деп айтма сюе. Тувагъан заманда тек пайхаммарлагъа васваслыгъы тиймей. Васвас этип пайхаммарланы адашдырып болмай. Башгъа адамланы адашдырагъанда йимик. Яхшы, гелеген дарс, иншааллагь, Закарияны хабарын хабарларбыз. Нечик Аллагьу Таала огъар да яш берген мундан сонг. والحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا.